Hei. Ready? Main di rumah. Oh itu kan. Tadi latihan trik. Oh. Ibu suruh beli ini tuh, jadi apa kayak basket-basketan itu, dia kan pasti juga masuk-masukin koin itu. Lagi. Mau makan nggak? Oi. Apa lagi? Lagi. Berpisah denganmu. Lagi. Lagi. Saya kerjain nih, kuacinya saya pegang. Oh. Jadi lemu ya, lapor Rahmat malahan. Tak kira adine Rahmat ya. Oh.